Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ Iswi n JSK, imahat ad nɛiwed ad s-nsemmi ass-akini, ma twufqem-iyi, ma tebɣam, ad s-nɛiwed akken nniḍen, ad s-nefk isem nniḍen, imahat ad yilin plus populaire, imahat ad yilin icebḥen kter n wayakini. Donc, ass-akini, le débat ad d-yili ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ad d-yawi ɣef isallen, d acu i d amaynut, akken diɣen ara d-yawi ɣef lexbarat i d-yeffɣen sya u sya, ɣef la préparation, la trêve, akked wayen nniḍen. Ihi, uqbel kan ad nebdu tadwilt-akini, uqbel ad d-tawḍem akkit, ttwaliɣ tessawḍem-d yiwen yiwen, ussan nniḍen tessawḍem-d, ttafeɣ-ken-id teqwam uqbel ad nebdu timlilit. Ihi, ur prépara ara mliḥ i lweqt, cwiya en retard i d-wwḍeɣ ɣer dakini. Ula d ṣṣut, ad twalim, ur t-prépariɣ ara. Donc, ttmenniɣ kan ass-akini ad yili un débat lɛali gar-aneɣ, gar wid d-isellen akkit, wi bɣan ad d-yekki, yezmer ad d-yekki s tilifun, yezmer ad d-yekki diɣen en appel vidéo, ad d-yessiwel avec un appel vidéo. Akka tettwalim, même la bande passante, semẓiɣ-tt cwiya pour permettre de mieux communiquer. Zemreɣ ad tt-rreɣ un peu plus haute définition. Meɛna tiswiɛin ixeṣṣer-aɣ ṣṣut akkagi, ixeṣṣer diɣen la qualité d'image, tesruḥu. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, sya ar ad d-awḍen akkit wid ara d-yekkin, ad d-kecmen minimum yid-neɣ, ad nebdut s kra n ttṣawer n la JSK, akked diɣen lmuziga, ad nesɛeddi ciṭuḥ n lmuziga i d-nettawi lmuziga, lḥaqiqa, n YouTube, xaṭer on n'a pas le droit ad d-nawi lmuzigat nniḍen, anda il faut payer des droits, il faut aṭas n leḥwayeǧ. Atan yewweḍ-d umezwaru waqila i ɣ-d-issawlen. Ad nebdu, akka, ad nebdu. Allô? Allô? Allô, oui. Allô, lɛeslama, lɛeslama. Anwa wakini? Anwa i d amezwaru ass-a? Ass-agi d Kamal, d Kamal. D Kamal. Ansa d-tessawaleḍ a Kamal? Kamal si Friḥa. Kamal si Friḥa, lɛeslama-k a Kamal, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, Dda Muḥ, ça va, ça va kan, ya Rebbi. Eh ben, lḥemdullah. Aql-aɣ cwiya, cwiya. Wwḍeɣ-d cwiya dans la précipitation, wwḍeɣ-d cwiya en retard. Donc, aql-i ttragliɣ en même temps, en même temps heddreɣ yid-k, ttragliɣ akked cwiya, Obligé, voilà. Donc, tqeɛɛdeḍ akk lecɣal. Voilà, ttqeɛɛideɣ-d lecɣal bac ad nxedmet une émission lɛali ensemble, voilà, on va partager un peu ayen nettwali, ayen, amek nettwali tilufa, d acu nebɣa, et cetera. Akka, atan la JSK-nni, han twalaḍ, twexxer ciṭuḥ ar deffir. Twexxer ciṭuḥ, ba, ça arrive. Nekk match-agi-nni, nekk match-agi neggura, quand même, sur les 12 points possibles, on n'a eu que 2 points. Oui, oui. Drus, ah. Drus mliḥ. Min iqqar, trois matchs uqbel, trois matchs uqbel wikini, tewwi-d 9 points. Voilà. Trois victoires d'affilée. Akka, la saison Belɛebbas. Trois matchs d'affilée, tewwi-d 9. 9 rnu 2, rnu 2 points, ça fait 11. 11, 11, ma tḥesbeḍ di trois matchs-nni par rapport à Runat, donc ad d-tafeḍ une bonne moyenne. Ouais. Voilà. Kan les quatre derniers matchs-agi, ils ont relâché cwiya. Ouais. D ṣṣeḥ. Akka ki tura, la deuxième place, wellah ar nugad Muḥ, il va se remettre en cause. Non, xaṭi parce que le Paradou attan deffir kan. On est à un point du Paradou. Mais atan nesɛa ayen amek i s-qqaren la trêve akini, ça va permettre à la JSK Inchallah, ça va, inchallah, ça va porter bonheur, mais inchallah, ils vont reprendre. C'est une trêve, xaṭer aṭas akini balak ur d-yelli ara s wayen yelhan, wakini telha-yasen, xaṭer une durée de 15 jours, zemren même ad xedmen un mini stage. Absolument, oui. Nnan-ak ad xedmen un stage waqila, mbeɛd ad nehder akked ɣef tikini, akka ciṭuḥ. Justement, tura, inchallah, ils vont reprendre. Inchallah. Tura, la deuxième place, axaṭer quand même, là, mais on va pas être pessimiste. Oui, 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 absolument. Tura, axaṭer sur huit matchs, quand même, huit matchs, tout peut arriver. Absolument. D awal lɛali. Tout peut arriver. Ouais. U nekkni, bnadem, ur ilaq ara comme ad yili pessimiste, ilaq ad neḍmeɛ. Absolument. Ilaq ad neḍmeɛ. Tura, le premier objectif, il est atteint, c'est le maintien. Oui. Mais tura, tlaq-aɣ une place africaine, lemmer d lebɣi. Axaṭer si tu assures le maintien, yettusemma am iseggasen-nni iɛeddan, d le maintien. Oui, oui. Tlaq-aɣ une place qualificative pour la Coupe d'Afrique, inchallah. Xaṭer neffud quand même 10 snin, a Dda Muḥ, neffud ad nwali la JSK sur la scène africaine. D ṣṣeḥ. Inchallah, ça vient. Inchallah, ça viendra. Inchallah, ça viendra. Wallah, JSK, c'est une équipe de titre. Oui. Je suis entièrement d'accord avec Mellal, avec le projet, tout ce qui s'ensuit. Mais nekkni s Leqbayel, les supporters de la JSK, awal-nni ak-t-id tikkelt-nni iɛeddan a Dda Muḥ. La JSK, c'est plus qu'un club de football. Il représente toute une région. Il a plus de 10 millions de supporters à l'échelle internationale, la JSK. Absolument. C'est pas n'importe quel club. Oui, oui. Aṭas n leḥwayeǧ i ixelḍen deg-s, tella deg-s tmaziɣt, tella la culture, il y a tout daxel. La JSK, quand on dit la JSK, c'est toute une vie, c'est toute une région. Oui, absolument. Donc, sur la scène, la JSK, nekkni nwulef-itt, nekk cfiɣ-d a Dda Muḥ zik, les années 80, nwulef-itt di la scène africaine, il est connu. Oui, oui. Nebɣa ad d-uɣalen, inchallah, ussan-nni avec le Zamalek, le grand Zamalek, l'Ahli, avec l'Étoile du Sahel, ad nwali la grande JSK. Il va nous représenter. Ah, inchallah, ça vient, ad d-uɣal, hein, de toute façon. Voilà, d annect-agi nebɣa. Dans 3 ans, c'est possible, hein. Ouais. Axaṭer 10 snin-agi i d-nesɛedda, vraiment, c'est un cauchemar. Oui, hein. Le dernier championnat qu'on a eu, on l'a eu asmi yella Moussa Saïb, l'entraîneur, en 2008. Oui. Ça passe très vite, a Dda Muḥ, ça fait 10 snin ayagi quand même. Eh ben, ça viendra, inchallah. Ur netqelliq ara kan, l'essentiel ad nwali la JSK tesɛa, xaṭer les matchs-agi mazal, les matchs-agi mazal weɛrit. Oui, oui. Weɛrit, mazal l'USMA Tizi Ouzou, mazal l'Entente, le prochain match d Sṭif. Oui. Absolument. Mazal Tadjenant il joue pour le maintien, mazal Médéa il joue pour le maintien. Ttwaliɣ dihin, muqel kan Kamal, ttwaliɣ dakini, i forum akini, yella yiwen, yenna-ak Lexḍer, isem-is Lexḍer Ɛeccab, yenna-ak: soyez patients, mes frères, rien n'est encore joué. Yenna-ak: à 8 points, on peut surmonter ça. Voilà. C'est un message i d-iceyyeɛ, ɣriɣ-t-id kan dihna, direct. Non, non, on n'est pas, nekkini, puis je vais Dda Muḥ, ssneɣ lbalun, ttabaɛeɣ lbalun seg wasmi meẓẓiyeɣ. Oui. Cfiɣ di les années 80, ẓriɣ avec le système de 3 points, tout peut arriver, rien n'est perdu. Oui, oui, oui. Ad txesreḍ tin yellan ukessar, ad terbeḥ deux matchs, ad k-id-teqḍeɛ. Ad teqḍeɛ, oui, oui. Ad txesreḍ deux matchs, ad tṣubbeḍ d akessar. Oui, oui. Parce que c'est même l'USMA, actuellement, à 8 journées de la fin, même l'USMA, il n'est pas à l'abri, il n'est pas champion. Absolument. Il n'est pas champion. Oui, oui. Il est à 7 points. Lukan ad texdem deux faux pas, la JSK ad terbeḥ deux fois, l'USMA ad texser deux fois, ad tt-id-neqḍeɛ. U d ayen i nessaram, ncallah. Ncallah. Pourquoi pas? Voilà. Akka i tt-nebɣa. Nekkni, ce qui est intéressant, amek i k-nnan, même imḍebbren n la JSK, nnan-ak l'essentiel, au moins, ad neqqim akka la deuxième place akini. Cette fois, nnan-t-id iḍelli dans un texte qui est publié sur la page Facebook la JSK. Ça fait deux années en arrière. Tella le Barça, tella le Barcelone terwel s 14 points d'avance ɣef le Real de Madrid. Voilà. En quatre journées, qḍan uɣalen d un point. Voilà. Le championnat, il s'est joué à la dernière journée. Absolument. Imagine 14 points d'avance. Ça a évolué rapidement. En quatre matchs, c'est un passage à vide de Barcelone. En quatre matchs, teqḍa-iten-id la Real de Madrid. Uɣalen d un point. Voilà. Eh oui. C'est pour ça que d-nniɣ awal zwar, avec le système-agi de trois points, tout peut arriver. Absolument. Ça peut. Même avec le point 10, 12, 13 points d'avance à deux, trois journées de la fin, tu n'es pas à l'abri. Absolument. Voilà. Inchallah, inchallah, ça va bien se passer, voilà. Voilà, tura, inchallah, la trêve-agi ad d-tawi ayen yelhan, voilà. Inchallah. Tura ad neffeɣ cwiya dans un... Nekkni la deuxième place, inchallah, neḍmeɛ-itt, tura akka, ils ont pas le droit à l'erreur. Absolument. Voilà, tura ad k-ssufɣeɣ un peu hors sujet, mačči hors sujet, ɣef l'émission akini. Ẓer l'émission akini, nsemma-yas Iswi n JSK. C'est-à-dire Au goût JSK. Tura nekkini truḥ-iyi-d lfekra, nniɣ-as non, finalement, c'est un peu trop technique, iswi, et cetera. Nniɣ-as ad s-nbeddel cwiya, puisque nettemlil-d ar dakini am tejmaɛt. Am tejmaɛt, nniɣ-as ad s-nsemmi tajmaɛt n JSK. D acu i twalaḍ deg-s yisem-akini? Yelha mliḥ. D tajmaɛt i taddart, kul yiwen anda ara d-yaweḍ i ccɣel-is, ad d-mlilen ar tejmaɛt, ad d-awin, wa ad d-yawi lexbarat, wa ad d-yeḥku tiqdimin. Voilà. Akka, akka. Aql-aɣ ad nettnejmaɛ am tejmaɛt, kul yiwen yettak-d ṛṛay-is. Voilà. Donc, ass-nni tameddit akka ad ruḥeɣ ar tejmaɛt n JSK, fhem ruḥ-k. Ça veut dire ad iruḥ ar l'émission akini. D aql-aɣ d nekkni, a Dda Muḥemmed, nekcem ass-nni ad nruḥ ar tejmaɛt n JSK. Ad nruḥ ar tejmaɛt n JSK, nqeṣṣer i tejmaɛt n JSK, umbeɛd kečč ad d-tawiḍ, wayeḍ ad d-yawi, ainsi de suite. C'est un bon concept. Bien sûr, c'est une très bonne idée. Yelha yisem-agi mliḥ. Eh ben, à partir n wass-a, imi d-tenniḍ keččini yeqbel umezwaru, imi ad d-steqsiɣ wiyaḍ, ad tebɛen wiyaḍ ineggura. Voilà. Voilà, akka. Eh ben, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, merci imi d-tekkaḍ, voilà, nɛeddi ar wiyaḍ. Ṣaḥa, merci. Voilà, neǧǧa kan ad d-siwlen wiyaḍ. Ṣaḥa, a Dda Muḥ. Ruḥ di lehna. Ruḥ, qqim d wayeḍ. Keččini. Tanemmirt. Ih, akka, donc, on met la proposition akini, ad s-nsemmi tajmaɛt n JSK. L'émission akini, d tajmaɛt n JSK, am JSK, am ticki d taddart, ad d-nemlil tameddit, ad nqeṣṣer di tejmaɛt, ad nqeṣṣer, ad d-nawi isallen, wa yesla yiwen lḥaǧa, yesla dihin, yesla dihin, wayeḍ ad d-yeḥku tiqdimin, yebɣa ad d-yeḥku tiqdimin, ad d-yeḥku tiqdimin, et ainsi de suite. Donc, atan ɣur-wen, akka ttwaliɣ aql-iken 14 yid-wen i d-ikecmen, llan wid iwulfen ɣef 9 n yiḍ i d-ikecmen ar l'émission akini, teẓram nqerreb-itt-id cwiya ar d akessar. Donc, nqerreb-itt-id ar 8:30 d asawen, bac akken ad nfak cwiya zik, ad nfak ɣef 10, 10:30, bac ur nettkemmil ara kter n 11. Ihi, en attendant ad d-yessawel wabɛaḍ nniḍen, ma tebɣam, ad nɛeddi-t ar ad nesɛeddi yiwet teswiɛt akka d tamecṭuḥt s lmuzika, le temps kan ad d-heggiɣ akkit kra n tlufa i yeɛnan bac ad awen-ten-id-iniɣ, ad nesɛeddi ciṭuḥ n lmuzika d akini di ttawil akini n internet, voilà. Donc, surfet-iyi kan dqiqa. Ad regliɣ les photos, les images dihina. Ad nesɛeddi tura ciṭuḥ n lmuzika. Ihi akka, ttwaliɣ mazal ur d-wwiḍen ara akkit wid d-ittekkin yid-neɣ, wid nwulef. Ad ɛawdeɣ kan ad d-iniɣ, tzemrem ad d-tekkim s tilifun, akka tzemrem ad d-tekkim s la vidéo. Niqal ḍemɛeɣ, nniɣ-awen ilaq s la vidéo, taggara ma tɣelṭeḍ. Llan wid yebɣan ad d-binen, chacun a sa raison, d ṣṣeḥ. D acu kan, ilaq awal zeddigen, awal lɛali. Ad nehder ass-agi, le débat est ouvert ɣef kul ḥaǧa, ɣef wayen tebɣam ad d-tawim. Ma tebɣam kan kra n yisallen i d-yeffɣen ass-agi-nni, ladɣa ayen d-yenna Crif Mellal di ṛṛadyu tis tlata, la chaîne 3, anda yehder-d ɣef le problème, yehder-d ɣef usenfar neɣ le projet de centre de formation n Wad Ɛisi, yenna-yak Mass Rebrab, patron syndical, ad d-yerzu ssmana-agi ɣer Tizi Uzzu, bac ad lansin lxedma, lebni n centre de formation-agi di Tizi Uzzu. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i d-yewwi, yeffeɣ-d fell-as di internet akkit une synthèse i d-texdem la page Facebook qui est très active, yeɛni JSK seul contre tous, c'est une page que je vous recommande de visiter régulièrement, ttawin-d lexbarat iṣeḥḥan. C'est pour ça que je la recommande. Lexbarat iṣeḥḥan, ttbinen-d mbeɛd belli ṣeḥḥan, u la page-agi d tamezwarut i d-ittawin lexbar-agi. La page-agi diɣen i texdem-d une synthèse-agi n wayen d-yenna Crif Mellal, uselway n la JSK, di ṛṛadyu tis tlata, neɣ la chaîne 3 française, en français. Yenna-d belli Crif Mellal yenna-yas, Ɛli Fergani, Ɛli Belḥsen akked Lwennas Gawawi stenyan leɛqed-nsen bac ad ṭṭfen l'académie n la JSK, ad tt-ṭṭfen s wudem unṣib, donc stenyan les contrats-nsen bac ad xedmen. Lexbar-agi ɛla kulli ḥal yeffeɣ-d uqbel aya di ttawilat nniḍen, deg uɣmis Compétition, neɣra-t-id akka, yeffeɣ-d wayakini. Donc iḍelli yiwen gar wid i ɣ-d-yessawlen yenna-yaɣ-id belli il y a un formateur français ad d-iruḥ ar dakini, ayaki iwekked-it-id Crif Mellal di ṛṛadyu, ayakini chaîne 3. anda le formateur français-agi ad yexdem la prospection dagi la région, tmurt n Leqbayel, akken ad d-awin les joueurs lɛali ar la JSK. Donc, d acu lexbar nniḍen? Nniɣ-ak, ad bdun lxedma n terrassement du centre de formation, le mois de, yettwaxedmen, bdan lancen les travaux-agi le mois d'octobre dernier. Tecfam anda yerza Mellal akked terbaɛt-is akkit ar dinna. Donc, amkan-agi d ayen ara d-ixedmen ttawilat lɛali i la JSK, bac ad taf iman-is, ad txeddem les entraînements, ad tesɛu ttawilat, parce que akken tettwalim tura, tesɛa les locaux-ines s ddaw n bâtiment, dinna deg umkan mi qqaren Fer à cheval, dagi Tizi Wezzu, c'est des locaux, lḥaqiqa d axxam neɣ as-nini le rez-de-chaussée, le bâtiment, c'est pas grand-chose, c'est pas un siège, dɣa ṣṣeḥ, d'une grande équipe comme la JSK. Ar zdat, ad tesɛu un vrai bâtisse, JSK, ad tesɛu centre de formation-ines, ad tesɛu d lɛali, c'est un très bon projet. Voilà, isallen nniḍen d acu i d-yeffɣen, nnan-ak diɣenni, l'équipe n JSK ad terzu ussan-agi d-iteddun ar winnat, ar Ɛin Benyan, anda ad texdem un stage n wazal n 10 ayyam dinna, bac ad d-tuɣal, ad tseggem iman-is i temliliyin n uḥric wis sin i d-iteddun. Pour ayen ad temdi qqaren les matchs amicaux ara texdem JSK. Llan, hedren-d ɣef sin les matchs amicaux i d-tehder la JSK s wudem unṣib. Mazal ur d-ffiɣen ara s yismawen s wudem unṣib, anta tirebbuyaɛ d wara tleɛɛeb les matchs-agi. Meɛna, yeffeɣ-d yiwen yisem, akka t-id-neɣra, dagi toujours la même page akkenni n JSK, JSK seul contre tous, anda nnan-d la confrontation tamezwarut, neɣ ad tili double confrontation en amical contre le MOB. C'est-à-dire, leɛbent snat temliliyin. Ben, ttemsefhamen mliḥ ɛla kulli ḥal, imḍebbren n la JSK akked wid n MOB, ladɣa asmi akken i d-yeɣra Crif Mellal i yiselwayen n trebbuyaɛ n Lezzayer bac ad nnejmaɛen, asmi teḍra akken la crise de la Ligue n Ɛebdelkrim Medwar, yeɣra-d ḥaca imḍebber n MOB i d-yerzan, i d-yeqqimen ɣer tama-s, il a assumé, donc, akken d tiddukla iṣeḥḥan gar les deux équipes akkenni, d lɛali, ad ttemɛawanen, ad bnun l'avenir ar zdat akken iwata. Ihi, d wakini d lexbarat i d-ḥawceɣ sya u sya, dayen ṭṭfen-aɣ kra n wid, kra n lecɣal, d ayen i ɣ-yeǧǧan ur nezmir ara ad nazzel ad d-nawi isallen anda nniḍen. Ṭṭfen-aɣ lecɣal, surfet-aɣ, ar zdat, ar zdat, ncallah, ad neqdec kter n waya. Acu kan, ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim, u ad d-tawim isallen i twalam, i leṣlaḥ n la JSK, i leṣlaḥ n football en général, akked tmurt-nneɣ, voilà. Donc, nettkemmil, ttraǧuɣ ma yella wara d-yessiwlen, ad as-id-nsel, wi bɣan ad d-yessiwel. Le micro est ouvert. Voilà, tanemmirt. Allô. Allô, lɛeslama. Allô. Allô. Aywa, lɛeslama-k, ça va? Allô. Acu yeɛni, teḥbes la caméra-inek? Teḥbes la caméra-nni neɣ? Allô. Nniɣ-ak, ça va, lḥemdullah. Nniɣ-ak, ɛni teḥbes la caméra? Neɣ la connexion-inek diri-tt? La connexion ihi diri, neɣ? Ha? Ur ǧǧid ara la connexion, ha? Ur ǧǧid ara la connexion. Ara ǧǧid ad rreɣ haute définition, balak ad ṭṭef xir. Voilà, c'est mieux akka. Voilà. Amek, ça va? Aql-ak tmurt n lɣerba. Ad ttraǧuɣ isallen n JSK. Wallah. Anda akken-nni, wallah, ad ttuɣ anda akken i d-tenniḍ telliḍ. Aql-aɣ deg Paris, a Muḥend Saɛid. Deg Paris. Lpari m leqwas, akka i qqaren, yak? Lpari m leqwas. Ça va, amek akk i dinna? Wallah, lḥemdullah, aql-aɣ nettraǧu isallen n JSK, ma yella kra n wejdid. Oh, y a pas grand chose. Nniɣ-d kra isallen akkagi, ma tesliḍ-asen-id uqbel. Bon, il y a, amek i s-qqaren, ussan. Bɣiɣ kan ad F acu? Allô? Yak, a Muḥend Saɛid? Anɛam, anɛam, ruḥ, selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, tḥebseḍ. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ f le nouveau stade di Tizi Uzzu, le stade de Buxalfa. Asteqsi. Nniɣ-ak, bɣiɣ ad k-steqsiɣ f le nouveau stade di Buxalfa. Yumayen iɛeddan belli xedmen tartu cinquième génération, mačči le gazon, ayɣer ma xaṭi. Wallah, ma sliɣ-tt sakini. Ttalen ɣef ccti-agi. Waqila tella société i twala amek qqaren, sɛan lemɛaref, xeddmen ala tartu deg winat, bɣan Oui. Déjà, le stade de Twidji kan, anak tartu, ur texdimen ara. Wallah, ma sliɣ-tt sakini. Ẓriɣ, ur tt-sliɣ ara. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ẓriɣ, err-it, kkes vidéo, err-it normal. Kkes vidéo, kkes vidéo, parce que moi, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik. Ur d-itteffeɣ, kkes vidéo. Kkes vidéo, voilà. Hder kan akka. Akka d-yeffeɣ ṣṣut. Allô? Bɣan ad xedmen tartu. Bɣan ad xedmen tartu akka mumkin 1er novembre. Wissen. Wallah ma ẓriɣ, wallah ma ẓriɣ, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ur tt-sliɣ ara takini. Deg le plan d le gazon, mbeɛd mɛa lexxer-agi, ur ẓriɣ ara. Balak ttɣawalen, balak d aɣiwel, mais c'est pas normal. Aṭas, aṭas les budgets ččan, ččan le budget n l'hôtel, l'hôtel ur t-xdimen ara. Wallah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Ur zmireɣ, ad tesɛiḍ ṣṣut, c'est pas ça, hein, c'est pas ça, ur ttɛedday ara. Ay, yiwwas a Muḥend Saɛid. Ay, ttɛedday ara, tanemmirt-ik, yettkupi ṣṣut-ik bezzaf. Kupi ṣṣut bezzaf, je suis désolé. Donc, atan yeffeɣ-d, est-ce que d lexbar iṣeḥḥan neɣ xaṭi, ur neẓri ara, wallah ma neẓra. Voilà, bon, atan apparemment, isem akkit. Voilà. Ad nuɣal ar lmuzika, ma yella wi bɣan ad d-issiwel. Azul, akka tettwaliɣ ass-agi waqila drus yid-wen. Donc, ur nettkemmil ara ɣef wayakini, c'est l'émission, oui, ɛyiɣ. D acu, par respect au rendez-vous, ruḥeɣ-d. Donc, akka d asawen, daymen ad tilim, ncallah, ma yebɣa Rebbi, timlilit akkin akken wulac, ɣef 8:30 n yiḍ, wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yekki, ad d-yekki iman-is, akken tzemrem ad tessiwlem deg uzal, ad ken-nurejjita, wakken i d-yesɛeddi. Ad neḥbes kan l'émission dagi, imi drus wid i d-yekkan yid-neɣ ass-agi. Ula d lforum akken i drus yid-wen. Donc, ad wen-iniɣ kan, tzemrem ad teqqim akka arma d 9:30, meɛna d ulac, ulac. D acu i d amaynut, menɣir la JSK attan di la trêve, la reprise des entraînements-ines, la reprise stade n 2 novembre, di temdint n Tizi Uzzu, anda lɛaben Olympique ttheddin iman-nsen bac ad kecmen yiwen n stage i Ɛin Belyan, ussan i tizat-nneɣ, ruḥen yiwen n stage n 10 ayyam. Umbeɛd ad uɣalen, ad yuɣal uḥric wis sin n tiɣuɣa, anda timlilit ad d-ilin gar la JSK akked Sṭif, yiwet n temlilit meqqren, anda, yiwet n temlilit meqqren ara d-yilin dagi deg novembre. Tinna, ihi, la JSK ad tbeggem iman-is, ma yella tqeɛɛed iman-is, dinna ad d-tbin la revanche-ines, ma yella teqqel-d ar niveau-ines i tt-neẓra asmi tebda tilɣuɣa-yakini, anda tessefreḥ-aɣ-id le dernier match-akini d ṣṣeḥ. Ilɛab merra, banen belli ya ɛyan, ya feclen, ya d ssebba nniḍen, ur neẓri ara, neɣ d waki niveau ar d akken i ssawḍen. Ihi, ad wen-iniɣ kan, timlilit akini n Sṭif, d tinna ara d-déterminin akkit amek ara teddu ar zdat la JSK i tilɣuɣa-yakini n tmurt n Lezzayer. Dinna ad d-tbin ma yella ad teddu ar zdat akken iwata, neɣ dayen, tessaweḍ ar un certain niveau, ad nerju arma tqabel bac ad d-tuɣal s lqewwa-ines, donc ad telɛeb match par match, match par match, akken i t-id-yenna Franck Dumas, yenna-yak nekkini ur sɛiɣ ara l'objectif ad awiɣ championnat, donc voilà. Donc, ass-akini waqila nemraṭi, kunwi terraṭim-iyi, nekk raṭiɣ-ken, aql-aken i sebɛa yid-wen, je salue wikini i d-yellan yid-neɣ, wen-iniɣ tanemmirt i kunwi i d-yekkan dakini, les sept akini i d-yekkan. Timlilit yid-wen ar azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.